kardom pajirlo kardom, non neli kedo lake dak Japralangso Juta Aklam alongsi neli dolo, lasi penang isi prekjak bang lason helo decoration se me dak palang mepik dak ketok lason helo I love Japralangso pu dak ketok palang mepik lasi dak selfie kachet atum ta amuluk break lasi neli alangtum aphan lamthe isi arjuponji. Tangte kosonlo penang dak Japralangso Juta Aklam along dak I love Japralangso pu laso ketok kaputa bom kan lo, langmesen ma, kosonlo? Langmesen, langmesen. Langmesen di. Tangte nangli kopilo laso aphuthak nangli kui? Neli thangnat aputhak avelo. Lasi neli langmesen mati. Langmesen di. Oh, langmesen. Kalang di. Oh. Choro lo tangte neli anut kaprek aphan neli arjupon di. Tangte neli arjupon ko. Tangte neli penang dak decoration lo penang abang ke langme, lasi nangtum ahin pen kopilo puji. Ai, decoration lo ha. Chalo, katri po. Aphan neli non lamthe isi hini arjupo, tangte neli aphrangsi nangtum lapen nangtum kesan isi ma. Kalang di. Tangte penang ingdeng ko-an angdeng si penang Zonal Karbi Youth Festival katalon lo? Oh, deng thomkep di. Tangte la Hemphu sitame penang abang ke kitin kerang tangko ilo, lasi Hemphu penang ta nangtum langdam iklo ma? Langdam iklo, non si langdam iklo. Non si langdam iklo. Tangte pini nangtum dak kachepate, nangtum dak chepate do mati di, nangtum langdun lam lo ma, ma koson lo? Langdun iklo, non si kelang. Non si kelang. Choro lo, ilitum ani aphan neli karjulong, alangli apor achipi apor neli alangliphan akilo pilo. Tangte dak Japralangso Juta Aklam along nangkelangdun ingdeng thomkep Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkelangdun pu itum kachinghon ani atum do, lasi alangliphan neli lamthe isi hini arjuponji. Tangte neli nangli ke konat pen lo de? Hanjanglangso pen di. Tangte penang kosonlo dak nangli kelang kosonlo? Tangte penang abang ke Karbi Hemphu sitame dak kitin kerang pon tanglo, lapen idu ingku ta ingku ponlo, tangte nangli hadak nangli langdam ma, juidam ma Karbi Hemphu along? Langdam, kosonlo, langmesen ma, langdam? Langmepik ano di. To choro lo ilitum ani aphan neli karju. Dak nangkelangdun pu pini atum do, lasi neli alangtum aphan neli arjuponji. Ani, tangte Japralangso Juta Aklam along ingdeng ko-an angdeng si katalon ponlo, ahin ba? Ingdeng thomkep. Di. Lasi pu ini aphan akiro pilo, neli karju alamthe nangkethakdun pame thaikot, neli alangliphan suri suri akachoro pajirlo. Tangte neli nangli ke konat pen lo ni? Hanjanglangso pen di. Tangte penang kosonlo nangli dak Japralangso Juta Aklam along nangli ketheklong dam, ko-an alon dolo? Alon dopik an lo. Alon dopik an lo. Kalang di. Kalang, kalang. Penang abang ke la Karbi Hemphu sitame thek ponlonglo. To choro lo ilitum ani atum aphan neli, neli along apor nangkachipidun apot alanglitum aphan neli ahin pen suri suri kero pajirlo. Hey, go. To non neli karjap lake lapu artist camp anatthusi neli arjaplo mane dak Rong Kethe KSS unit dak so camp alongsi neli arjaplo lasi non neli pu korte aphan neli lamthe isi neli arjuponji. Ante korte aphrangsi nangli men pachini di ma? Neli men ke Sarleng Rongphar. Sarleng. Neli ladak Rong Kethe KCS unit along secretary arpusi klem. Te pini nelitum nangchepatedunlo, ning chingsamlo, ason son nangchepatedunlo. Pen adehek abang ke chelong dolo keng nungkang kipat, son suri kachesan. Pen ilitum lun kelun haihui tame chepatedunlo, kekang tame. Kelong aphansi ningje thelo, best kepon aphansi ningje thelo. Tangte nangtum niphai hini pen pini an ke phre, niphai phre anlo lasi la nithom angbong nangtum kopi pilo dak camp along kedo, nangtum keduk kesung? Keduk kesung abang ke lahenlo. Ilitum lang abang asap suduk, lapen main kesung dam abang la arve lo, arve lo, lapen la arum abang ke ajat ta lapu aklong abang ni nok bok lo la arve nangyang amat. Lasi nelitum camp lo chitrek nangkok lo. Abang lalo lapen apor ateng nelitum abang la ration la adap itum dam pulote two three longpo, kekan angmit atum si ako nelitum chitim ko dangpo labang itum sik sakchak titi. Parpiklo itum akorte aphan neli along apor nangchipidun apot mate neli karju lamthe alangli klardak pen aphan pachinidun apot neli alangphan suri suri akero pajirlo. Tangte nangtum ladak pini abang ke keduk si arni lo, hai, nangtum kachepatedun an angbong pen, kono tangsi nangtum longle pu ning kethe kedo lo? Non mat ke nelitum la, kachepate, la group along pen abang ke Central Committee, paklang paklang, tame la, mane la, kepatu pen nangthek paklang dak mate la, kachibung along abang ke, so-arlo atum abang ke kethom angdeng si chepalongdun. Lapen pinso atum abang ke kethom angdeng kachepate along abang pulotum ke. La single item mate lahai abang ke pipilang non mate lang. Bangso hirjir kehir kachepate along non minute 5 apor si pipon-ik chotpo. Athema non minute 5 aphi lote bangso competition mate kachepate abang ke judge akehai akehai pitun akethar ateng ke ripon-ik chekpo. Lasi laso minute 5 angbong nanglitum chepatedunji abang ke bang pidolang pote prapjin pen ladak lor chuti chutai along nangpaleji abang si. News Fast kelang solang do rat dan abang neli ahin pen ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kardom neli ahin pen aphrangsi kardom pajirlo. Non neli karjap lake dak Japralangso Juta Club ato neli non arjaplo lasi pini abang ke kejut si arni mate pini niphai phli kre chiklo pini abang ke kejut si arni do lasi pini dak nangkelangdun rat atum do-an aphan neli ahin pen chihut chiput ponji lasi non neli dak nangkelangdun arat do-an aphan neli non chihut chiput ponpo. Tangte non neli dak nangkelangdun arat do-an aphan neli non chihut chiput ponji lasi neli non cherapdun cherap person Augustine Rongphar do lasi neli arju ponpo. Pini tangte nangli nang Apar Dupani, Singna Rong pen. Tangte non kopi kachepate lo nangtum kelang pon ke? Kengdongdang. Kengdongdang. Kedam langdun. Koson lang mesen ma? Tangte pining ke koson lo? Apelang tin pen kevang. Lang mesen ma dak festival abang ke? Oh, lang. Abang phi lapen abang phi. Lang di. To choro lo ilitum ani aphan neli karju lamthe. Non labangso hirjir kiri kachepate pangcheng ponpo. Athung ilitum along kangkrung kangsa. Kedong kedong rong tinggi ke. Festival dak tempat. To choro lo ilitum ani aphan neli karju lamthe tangte, nangkethakdun pon neli puthot, non neli karjap lake dak Japralangso jutang aklam alongsi neli karjap lo lasi. Dak pini ke keduk isi arni mate pini ke niphai phli phre achiklo lo lasi dak nangkelangdun lo lasi neli lamthe isi hini karju do lasi. Balipathar pen. Te nangli nonsi vanglang ma ma? Kalang di. Tangte pini nangli dak kachepate along pini lo nangli kelangdun ke? Lang mesen. Ikan. Kopi pini kan lo? Kalang di. Osomar ikan pen. Tangte penang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ko-an angdeng lo? Kan hani. To, choro lo ilitum ani aphan alangli, neli karju alamthe, alangli puthot nangkethakdun apot. To non neli kedo lake dak Tura Sarthe Hithi, anasi dolo non lake dak hotel alongsi neli non dolo lasi. Pini aphan neli arju ponpo, tangte neli nanglitum ke konat pen lo? Nelitum dak Saphapani pen. Saphapani pen di. Koson non te, do, nang sai ke di? Oh, pen lo, pini along nang ke ho. Kalang di. Kecheng anung di along pen nang ke, ning ke ri lo. Kalang di. Kopi pi ason lo si nangtum dak kedor ponlo? Nelitum kedor pon ke chicken chow ta dor pon, ke egg chow ta dor pon, Kalang di. Ke la, ke puri. Ke la, chop, puri. Kalang di. Para an. Kalang di. Tangte nanglitum pining si kipidun chenglang ma, mate aphrang aphrang mate lason nangtum sulap pidun ko. Pining si first lang. Pining si first lang. To non neli karjap lake dak Tura Sarthe Hithi alongsi, mate akulam samsok lasi neli non arjap lasi. Itum ani, itum dak mesen mesen dak mir nangkejordun lo lasi. Neli alangtum aphan arjupo. First time, প্ৰথমবাৰ আহিছে। এইটো ফ্লাৱাৰ্ছ কেইটা চেলিং হৈছে নে? চেলিং হৈছে। দামটো কেনেকুৱা? কিমান? 10 ৰুপিজৰো আছে, 20 ৰুপিজৰো আছে। হয় ন? অ, ধন্যবাদ দে। Choro lo ilitum ani aphan neli karju alamthe aputhak alangli mesen pen nangkethakdun apot neli. Non neli karjap lake dak Karbi Hemtun alongsi neli non arjap lo lasi dak nangkelang atum, dak Karbi Hemtun along nangkelang atum do-ikpik kali. Lasi non pu ili aphan neli arju ponji ni tangte, nanglitum ni konat pen lo? Hanjanglangso. Hanjanglangso pen. Tangte dak Karbi Hemtun nangtum langdam lo ma? Aron langdam te langdam. Langdam chot ta. Koson lo nangtum kelang pen? Lang mesen ma, ma koson lo? Lang mesen, lang mesen. Lang mesen, lang mesen. Tangte nangtum pini dak kachepate along kopi pi ason lo nangtum kelang, mate kethekdun along, mate kelang along, kelang along ta. Banjar tingkat lang lo. Lapen ako ladak Rangsina Sarpo along. Vangthu pen ako lun sampung. Kachepate langdun thu. Laso pen ke ako damdam thu pen ako la akai alamo. Laso alam langdun pen ako la thu vangthulo ako oso pakam nang. Chorolo, ilitum ani aphan neli karju alamthe aputhak, Sampai ang di sekan di tada bisna. Tangte alangli ahin pensi Lokimo sitame ingpu pon-ikpo. Labangso Lokimo amen Nihang Donsuri Alir. Nihang Donsuri Alir, labangso Lokimo non nelitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council MAC akehaipi Sangpi Kadom Terangpi ahin pensi ingpu pon-ikpo. To tangte non itum aphi aphan neli arju ponpo, aphi nang konat pen lo abang ke? Palangso pen. Kosonlo dak Palangso Nongban. Kosonlo pini ke dak festival ke kosonlo, lang mesen ma ma? Pini ke dak. Nangtum bang ko-an lo? Bang ko-an lo? Kalang ni. Lang mesen bo. Di, adim ke hai. Tangte dak nangtum kevang pen kopi pilo dak nangtum ketheklong pon ke? Kali non ketheklong kopi pilo dak? Kali. Emthengso. Oh, oh. Lalu di. Iya, lo di. Chorolo, ilitum aphi aphan alangtum nangthanlo, pining abang ke lang mesen lapen Karbi hemtun sitame pining ke thekpon longlo pusi alangtum ahin pen neliphan nangpachini ponlo, lasi neli puthot an kaprek atum aphan neli arju ponji lasi. Nokbe Motorcycle Club atum pen non nokbe kevar non nangcheng ponbomlo, lasi neli along camera person do, lasi non nokbe kevar amohor kepaklangji aphan chini ponbomlo lasi. Nokbe Motorcycle Club atum pen non nokbe kevar non nangcheng ponbomlo lasi. Neli along nangcherapdun camera person Agustino Kado, lasi alangphan neli non nokbe kevar amohor kepaklangji aphansi neli non chini ponlo. Tarik 2 pen tarik 4 an pini kedo-isi angdeng. Dak nelitum kecheng pen kedo kiripi kepunchat ko lapen nelitum kadokave kelun ketang pen chenglok aron atang mo pachat laso ateng pen nelitum klem pon. Pen pini an abangke thang kesiksak avepin pen nelitum ingsamjin pen labangso akam asai angdeng abang kejun pon. Pen kadokave nelitum aphan labangso ingdeng 30 angdeng along rong SB Puno GB, Sarla, Bikram Moja pen chenglok, artist atum pen chenglok, kadokave jutang apharman keklem abang abangke, mas tame nelitum labangso asai angdeng along kacherap kachetong iksen. Lapen labangso ingdeng 30 along nelitum kadokave havar amei along nelitum 13 labangso asang chom amei do. 13 angbong pen pining phli isi labangso asang chom chetong. Hey, go.